Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi wong bersama Mas Jo Gaplek di vlog sing gapleki tidak bermutu, tidak bermanfaat dan tidak menghibur. Nah, ini masih seperti biasa wong masih seputaran pertikainan Malaysia. Nah, iki acarane kirim buah ning pabrik iki. Barudan iki mau ceritane dalane lunyu. Banjir wong ngarep kono mungkin kok banjir. Nah, kaya apa perjalanane simak terus wong. Dan jangan lupa yang belum subscribe, yang sudah terima kasih sudah berkenan subscribe video-video gaplek dari Mas Jo Gaplek. Oke, selamat menyaksikan dan selamat menonton.
Nah, mungkin videone tekan sakmene wong iki dalane wis angel, wis liwat dalan banjir, wis peteng wis ora ketok ya HP-ne kamerane ora ketok dalan wong. Ya terima kasih buat teman-teman sing wis nonton video Gapleki bersama Mas Gaplek dan selamat berjumpa di video Gapleki selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.